Minu meeskond teeb rahvusvahelist koostööd Fujitsu Soome organisatsiooniga ja me oma töös loome lahendust, mis aitab digitaliseerida dokumendihalduse protsesse. Fujitsu on pere- ja töötaja sõbralik. Vaadake seda armast, hubast ja uut kontorit. Mulle meeldib siin. Täna olen ma kontoris, aga tavaliselt leiate mind kodukontorist. Ma töötan kodukontoris ja ma hindan seda väga, sest mul on pere, mul on abikaasa, mul on 9-aastane tütar, mul on koer ja mul on kass. Ja ma saan vabalt valida, millal käia kontoris ja millal kodus olla. See annab mulle selle vabaduse, ma saan oma päeva planeerida. Olen töötanud siin juba 2 aastat ja tegelikult see on minu 3. kord kontoris. Ma saan ise valida, kus ma töötan, see ei ole kellegi asi. Mulle meeldib mu töö ja vahel unustan ma ennast laua taha. Siin saan ma virgutada oma keha ja vaimu. Siin ma võin valida mitte ainult töökohta, kuid ka tööaega. Mina töötan siis, kui mulle sobib. Me teeme koostööd erinevate ülikoolidega. Iga aasta värbame noori praktikante ja koolitame siis neid oma projektidesse. Kuulan huviga igakuiseid terviseloenguid. Need on silmaringi avardavad ning tulnud mulle igati kasuks. Mulle meeldib Fujitsus olla.